Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты офицертӕ райдыдтой Ленинграды блокадӕйы архайӕг 101-аздзыд Александра Левченкойы хъуыддаджы фӕдыл кусын. Уый Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Ленинграды блокадӕйы гасӕй баззад, фӕлӕ йӕ документтӕ сӕфт ӕрцыдысты. Цӕмӕй документтӕ сногӕй кӕной, уый тыххӕй хъӕуы тӕрхондонмӕ курдиат ныффыссын, уыимӕ ссарын цауты ӕвдисӕнтӕ. Ацӕргӕ сылгоймагӕн уыцы куыст бакӕнын у зын ӕмӕ ӕцӕг хъаймӕт. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты сӕрдар Александр Бастрыкин йӕ кусджытӕн бахӕс кодта сылгоймагмӕ фӕкӕсын. Комитеты кусджытӕн Александра Левченко радзырдта, 1910 азы Архонкӕйы станицӕйы кӕй райгуырд, уый тыххӕй. Схъомыл ӕй кодта йӕ мады хо. Ӕртынӕм азты бинонтӕ кусынмӕ афтыдысты Ленинградмӕ. 1936 азы Александра Левченко йӕ цард сбаста ӕфсӕддон тӕхӕг Алексей Ражевимӕ. Куыд радзырдта, афтӕмӕй Ленинграды къӕлӕты Александрӕйӕн рӕуджыты низӕй фӕмард йӕ сывӕллон, йӕхӕдӕг та фӕцӕф, бомбӕтӕ куы рӕмыгътой, уӕд. Уый фӕстӕ сын сарӕзтой эвакуаци Свердловскмӕ. Хӕст куы фӕци, уӕд йӕ цардӕмбалимӕ Александра Левченко фӕстӕмӕ ацыд цӕрынмӕ Ленинградмӕ. Уым фӕцардысты 1974 азы онг. Уый фӕстӕ сылгоймаг сыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ.